Too much GH nie Ghana for ahwefo etiefo onipa bi a won subscribe e too much GH no subscribe wo na ehintasem ensem a ebuafa oman Ghana so e na ye de bremu one god nie the only one god in GH eho na da bia mehwe abrochefo ene Ghana for mo a mo wiasa fa na ina me recommend emamo too much GH Akwa basonko enkoma obibia sedane da munya ebre eji edwatie ensem amosonfo munya ba epiasikapa mede eba ababesomu na mamunim se Ghana wahala dwumedie na ebre edrusu se mede ebre eyemu na ene de independent candidate anidi ede Kwame Walker wode nsimbi ababetu edwa Ghana for si ye aseme na woken abrante jade oke kan kra ni nya ite na penifo ababetina wo manmu abu o comment ma mfasa nhye we ye ngwa akwam bo ale afi na wo be pray ye ma panyi akonya na afi na wo be kikata sewe because of akonya wo pese wundie enu nti na wo kasa ensewe kanya sa pande a wo mu enye sure sen kan sewe ebetimi epiafi ye nua be mai enu na ebusua ensembe nkwa na ye nua be ma na ye papa Kwame Walker aka enu nti ma Ghana for elsom wo ma no egu wo mo so na enu so mo sei en wode ne nsem no etu edwa match se wode ye ne nsem eba bonte afa campaign anase munim se abato afie dra NSD campaign ekoso ne nyoma wo hwe se ebekoso ewo omayi mu nti emro kokko piemu ewo tamale na wo ne address anaso wode ne address etu edwa na no kwasia eda no na wo kire mu ese obi a wo ye MP bia no enya de se enkra no betina edini dwumo si no MP will live in Accra under my presidency enya de se MPP ebeba betina enkran se wo di ni dwuma abrawo no na ti akonya so na eno na wo kire mu ese mpeso so ho na wo empotemo ho na wo mantemo ho na wo na timemufo wo ho nom epe wasem ehu so betimi aboa wo mo eno nti wo mo di wo mo ebre ehye mu se bra na bebe di dwuma efa ema wo enti wo MP no as an MP no was a sam peso so sam potemo ho sam bro no so ho no ho na wo sa wontina na wundi wakwane aba anasa wundi wujuma said ebinom tinkra hanom a ewo mu a na omacho omani akwakosho omo constituency baako no say no ono so obebetina akonya ne so wo no ne de ne beye se wo betina wo constituency honom e de wujuma ewo mu a na enkramum wa ba na chese abada ne vice versa se enkane ne nkran na wo tina wudi wujuma dia ena kakra no akọ constituency a say no o constituency mum ena wo betina du dwuma kakra na ene watwa wani aba bepiemu ewo enkrampotemu na woka enu wieye no so no anso wa wo wieye no san make sure say o say quarterly and a year wo mo no wo mu dwumadie emu no wo be make sure say enuma ya dampe ara say enuma wosenke yensisi ene ho nkrone ba aman bi no manasem amanyokuo bi no maba betina so o mantimi anhwe anye no wono oba saa enuma na wo matoto na sawram ni nyina no wono obeba ba befa ede aye training school ede ama enkrofo de be training center said de be ya ebeboa ama unemployment no eso etimi atie na eno so etimi aboa mo wo man no etu empon because say wo jai enoma ni ha na sam no ye na adwe so wo ma bibia nkoso na say wo jai ama said obi aba o betina so a no aye de obeye no agini di no okọ no obi aba no obeye de obeye na de enkrofo aye gu wono no ye nhwe na ye nto so am ebo omane ka enti wono eno no beba ababa behwe na waye ni yie na abusuafo and some no say and our day to a year edja or say MPs are elected by their constituents to represent them and therefore must take their presence felt in their constituency than in Accra. I will not let them be in Accra, but rather be in their constituency and they will come to Accra as vice versa. I will ensure that Parliament sits quarterly and with well-planned
subcommittee meeting that will not require parliamentarians to be on Accra very often. Where any ebioma was also at the account. No, we na was also said unemployment. I will convert all state housing corporation and public work department yard that has been abandoned across the country into skills training center. Where any dear or sanso edi etu eja wochemu said unemployment youth will be given a year of skill training in diverse fields. They would later be employed by the state and sent out as maintenance brigade to ensure that the roads and state building across the country, including schools and government offices, are in good shape at all times. Where any and so much as a year papa and Kwame Walker what they to a job will believe say policy way ebe me abwa ama Ghana me as and the final words or the to a job and or say as an independent candidate, I believe this policy would help change the bad maintenance culture of the country. That is when they say aya or may ya bad state ay woman near keka no ebeboa ama na shisho yo de gwa kwamu a wo ba ebebe ye mampenya wo de ebe wa abeso moman no ebetimi aboa ama oman no etumpo na o kase wie na Ghana for say ye hu butaye ye hu wadwen ye nim de wo pese wonka na ye hu ba bia pese wundu akonya na pese wundu so na so boa wundi so na endi so tina wo kasa asemwe enso so ye nya to so aba na bebe ye mampanyi wi a wonsem a wo ka ye ebie ni wonu mu a wo betimi edi so sikadia na nsusu beba ba be di bie nsusu beba ba be ye nyoma ye beka say da bi wo ba ye no bebe start ye ni obi de na wa ya ba be to so because wo kokocho obi de so na ni pa beka say we me kra na me start ye na be to so a wo be feel offended entu beba ba be yo de ti jade okay kan kra na ebi si da entu ba je say MPP ni eni si amanyokoru wo mu ni mu ana enso say still obi aba wo ye de oye na no ebi no nso say da bi enhwe ni ye papa yi o Kenya sasem wo kan sema ebetimi aboa we kra go ma hawa na tete nkofo ekom wo constituency no ama wono so Philipi because MP net constituency won ma enso to na yiri fa nkofo dem bebra ne dem bi wo be hunu se de tie won ten kran na wakase wo didi ada enti be mo wo mani abre esiesie wo mo akwan aye wo mo important mo ne wo constituency ye enti ebe bo enti se nipa bi se ye da dwin se yaba ye to aba informa na so se de wonim no ye dani dra e no obi abekye se ye independent candidate Kwame Walker womo e de bema no anase MPP NDC ya e ne beto ya ba e de aguso na de oka ye abusiafo ababen na wosusu hu se e wo se ye mfa amfiri mu fo adwenche ebra e wotuma gin eche comment section like videos na share e all the social media platforms so meeting e de akua sikapa dasene ye besane share makram